Yen. Yen, dinom mo na. Oh. Dili hilak-hilak ha. Anak. Ngano maoy-maoy man ang baby man. Unsa may problema nimo yen? Ha? Unsa may problema nimo? Ha? Unsa may problema ana? Ha? Unsa may problema nimo yen? Ha? Istorya na. Unsa may problema nimo? So good na siya istorya. Ha? Oh. Ngano maghilak-hilak man ka? Ngano maghilak-hilak man ka nga busog man ka? Oh, ngano naman pod? Oh. Dili maghilak-hilak yen. Ha? Ayaw paghilak-hilak. Ayaw dili hilak-hilak. Uy. Ayaw paghilak-hilak. Ha? Dili maghilak-hilak.